Helo, Tegwen dwi a fi yw un i'r llys gynhadon o Coleg Cymraeg eleni. Nawr, yn amlwg, dwi wedi gorfod dod nôl o uni oherwydd pandemig y coronavirus a nawr dwi'n byw adra eto. A dwi wedi dechrau mynd bach yn bod achos dwi wedi dechrau gorffen gwaith uni fi a gennau'm lot arall i wneud. Felly, o'n i'n meddwl, be ga i wneud i llenwi amser fi? Wneud pizza oven yn amlwg. Yn amlwg dwi'n mynd i gallu wneud hyn ar ben yn hun, lle mae dad yn mynd i helpu fi. Wel, mae dad yn mynd i wneud o a dwi yn mynd i sefyll yn y ffordd yn trio helpu, ond the thought that counts, ynde? Lle, well ni ddechrau. Be dyn ni am wneud ydy creu twll yn y canol i roi gym ball mewn. Mae swnio bach yn weird, ond wneith o wneud synwyr yn y diwedd. A wedyn, dyn ni am iwsio y darn yma o pren i fel fatha protractor i... Iawn, diolch dad. Barod am y big reveal? Hynna'n really satisfying. Reit, so gennym ni'r twll yn y pren a fori dyn ni am roi coesau ar y darn o bren. Dyma pam di dad ddim yn trystio fi i wneud DIY. Felly mae'r coesau nawr ar y bwrdd a dyn ni nawr yn mynd i cael y gym ball i dechrau creu dome yn y canol. Felly, dyn ni wedi gwneud tunnel allan o scraps o pren a ring binder hefyd. So nawr, beth dyn ni angen wneud, dad? Mae angen trwy cling film dros top. Ac wedyn creu cement mas o stwff insulating. Hefyd, ni'n mynd i defnyddio chicken wire fel rhyw fath o crude reinforcing hefyd. Iawn, awe. Diwrnod rhif 3. Ynysydd, sement, dŵr, mixio fe yn y pot a rhoi e ar hwn. Done. A mae'n edrych fel, Cocoa Pops neu rhywbeth. Cement, done. Nawr, dyn ni'n gorau cementio rownd y shimne. Ideal. Dyn ni hefyd di creu'r gwaelod i'r pizza oven efo'r pizza stone mewn hefyd. So, dyn ni angen gadael rhain i setio nawr am rhyw wsos a wedyn newn ni sticio nhw at ei gilydd. Dyn ni wedi gadael hwn i setio am ryw ddiwrnod a dyn ni nawr am tynnu'r pêl allan ar twnnel hefyd, lle mae hyn am bod yn really satisfying. Barod? Barod am y big reveal? Oh my god, mae'n actually gweithio. Mae'n actually'n gweithio. Class. A nawr mae cling film off hefyd. Hapus? Ie, mae wedi gweithio'n dda iawn. Mae dad di tacluso fo bach a dyn ni'n rhoi y beison nawr. So, just mater o aros a sticio y ddau darn at ei gilydd mewn rhyw wsos, swn i deud.
Mae wedi bod bron wsos bellach ers i ni wneud unrhyw beth efo'r pizza oven, a not gonna lie, diolch yn edrych yn mwy attractif ar y funud. Felly, cyn i ni tanio'r tan gyntaf yn y pizza oven, dwi am roi bach o peint iddo fo a gobeithio wneud o edrych bach yn neisach ar ôl hynna. Paint done. Mae'n edrych lot well nawr, dwi'n meddwl, ond mae o'n edrych bach fel igloo hefyd, lle gen i weld. Mae nawr yn amser i ni wneud tan. Excited? Ti'n edrych yn really excited. Tan cynta yn y ffwrn. Felly, gobeithio'r mae tan yn mynd i fynd yn iawn, a wedyn ife tro nesa, dyn ni'n cael rhoi pizza mewn. Dyn ni jyst yn gorfod testio fo i wneud yn siŵr dy'r holl beth ddim yn mynd i torri os dyn ni'n rhoi tan ar y peth. Mae dad bod excited bod actually yn gweithio. Mae'r tan di mynd yn dda, so beth ydyn ni wedi wneud? Dyn ni wedi wneud yr un fath o beth a nath ni efo'r fodel i ddechrau, i wneud stand i roi hwn on, felly mae'n haws i ni roi'r pizzas mewn yn y lle cyntaf. Dwi'n yn siŵr pan mae dad yn trystio fi i wneud hwn, ond... Yeah? Cool. Fi di wneud hwn iawn? Dwi'n gutted. Oh. Dim pizzas eto. Dim pizzas eto. Mae'r diwrnod wedi dod a dwi mor excited. Barod? Bon appetit.